בחירה. לעצטע מאל האבן מיר געלערנט הלכה י"א. אין הלכה י"ב, דער רמב"ם איז ממשיך ווייטער וועגן די דינים פון די בניה אליין, פון די בויען אליין, און דער רמב"ם זאגט, אין בונין את המקדש בלילה. מען בויט ניט ביינאכט, שנאמר וביום הקים את המשכן, פון דעם לערנט מען אפ ביום מקימים ולא בלילה, אז ווען קען מען אויפשטעלן, פונקט אזוי ווי די משכן שטייט ביום, ס'איז געווען בייטאג נישט ביינאכט, אזוי על דרך זה די מקדש בויט מען נאר בייטאג נישט ביינאכט. זאגט אבער דער רמב"ם, ועוסקין בבנין מעלות השחר עד צאת הכוכבים. ס'מיינט נישט מ'קען אביסל פוילן דארטן, ביינאכט ארבעט מען נישט. איז ממילא בייטאג וועט מען טון אביסל, ניין, זאגט דער רמב"ם, מ'דארף דארף בויען א גאנצע טאג, פון עלות השחר דארף מען זיין אויף די ארבעט. ביז צאת הכוכבים, א גאנצע טאג דארף מען זיין עוסק אין די בנין הבית המקדש. פונקט ווי אין זמן זאגט דער רמב"ם אז מען דארף זיין עוסק אין דעם די גאנצע צייט א גאנצע טאג, זאגט דער רמב"ם ווייטער די זעלבע זאך, הכל חייבין לבנות, אלע דארפן משתתף זיין, אלע, די חיוב אויף בנין בית המקדש ליגט אויף יעדן איינעם. דאס הייסט מען קען טראכטן בנין בית המקדש איז פארן ציבור, די בית המקדש פארן ציבור איז דאס חובת הציבור, אבער יעדע פרט דארף משתתף זיין בפועל ממש, איז דער רמב"ם מחדש ניין, יעדער איינער איז מחויב צו בויען ולסייע בעצמן, אויב א מענטש קען העלפן. פשוט בגשמיות, אליין העלפן אין די בניה מיט די אייגענע גוף, דארף אליין העלפן מיט די אייגענע גוף, און די זעלבע זאך בממונם, מען דארף משתתף זיין אין געלט אין די בנין. און דער רמב"ם זאגט, בשעת מען זאגט הכל, דאס איז אנשים ונשים, כמקדש המדבר, דער רמב"ם איז מדייק כמקדש המדבר. ווארום ווי געזאגט, די חיוב פון בויען א בית המקדש לערנט מען פון די פסוק ועשו לי מקדש, וואס ועשו לי מקדש גייט אויפן משכן טאקע, אבער דאס איז געמאכט געווארן אין די מדבר, איז דערפאר יעדע זאך וואס איז געווען ביי די משכן לערנט מען לגבי די בית המקדש, ווי ער האט פריער געזאגט די דין פון ווען בויט מען דאס, אז מען בויט ביי טאג נישט ביי נאכט, לערנט מען דאס אפ וואס שטייט ביים משכן, איז די זעלבע זאך פונקט ווי מען געפינט ביים משכן, איז אין נדבת המשכן. איז דאך די ווייבער האבן זיך אויך משתתף געווען, און ווי שטייט אין פסוק פארקערט זיי האבן משתתף געווען נאך מער ווי די מענער. איז די זעלבע זאך אין די בית המקדש איז אויכעט די ווייבער דארפן משתתף זיין בממונם. מיר געדענקט זיך, קען זיין כ'מאך א טעות, אז די רבי האט אמאל געבראכט אן אבות דרבי נתן אז אין נדבת המשכן האבן אפילו טף משתתף געווען. אפילו קינדער, און דער רבי האט פון דעם אפגעלערנט אז וויבאלד אז נדבת אז די מקדש לערנט מען אפ פון משכן המדבר, אז אפילו אין בית המקדש דארפן אויכעט קינדער זאלן אויך משתתף זיין. דער רמב"ם פירט אויס ואין מבטלין תינוקות של בית רבן לבנין, אז מען איז נישט מבטל תינוקות של בית רבן צוליב בנין בית המקדש, ווי וויכטיג עס איז בנין בית המקדש, אבער די תלמוד תורה פון קינדער איז נאך וויכטיגער. די זעלבע זאך אין בנין בית המקדש דוחה יום טוב, ס'נישט דוחה יום טוב, אוודאי נישט שבת. עד כאן איז די הלכה.